Hello everyone, welcome or welcome back to our live. Thank you everyone for supporting us. Kadokave aphan sitame chorolo, kedamtang a-vlogs along kanghon nangkepidun apot. Ne sopo ta the hoihoi lo jo. The hoihoi lo. Ajon ta dingpik jo. Non malom ke vlogs keselam apor ta chelongledet titi, se chelong seta alomso ave titi amatsi isi hini selampo, anke un-edet titi, pajut un-edet titi amatsi pini ne mathalo, live si vangpo pulo. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Netum sitame mesen lang, ne lapen ke ne sopo sitame mesen lang, ne hem asor sitame mesen lang. An netum non ta dak nepei hem si dobom lang ho. La ne sopo abang a-ok rengnodet amatsi daksi dokok. Kadokave ta mesen lang bodi. Pini an ke ne sopo netum ko-an lo? 1 months ko-an lo? 1 months ko-an lo pini ke? 21 days lo. Chiklo jonni pleng dapprangpo. Lapen ke ne sopo amen sitame netum ir-et lo. Amen ta irdun-et lo. Dipo, amen irdun-et lo di. Amen ta ir-et lo. Amen ke-ir a-vlog sitame neli selamlo, sitame non an tame neli upload longle lang jo. Edit apor ta chelongledetlo. Edit apor chelongle lang, la ne sopo a-ok kerengno kepasi-i singjam lapen aphu keso amatsi. Amatsi neli edit apor ta chelongle lang. Bon sitame amen ke-ir-et lo. Amen nangthandet nangji ma lo ho non live along. Live vang tangtang amen nangthandet nangji ma. Koson ma. Tang pu nangmen than nangji ma than nangne ma ho. Nangmen he. Nangmen than nangji ma than nangne ma. Thandet nang pupo di ho. Pupo ho. De ho. Hello, Mukrang. Bapu. Laso room nanglitum aning doji bon di ho. Ne kedamtang a-vlogs along. Hak laso room si vlogs kuri pangchengcheng mati ho di. Lo ne okorjang ahut ne kedo dover a-room lo. Amatsi non kevang ta. Daksi nangdo thurong lo jo non kevang ta. Ne hem asor ne live nangkelangdun lok jo. Kadokave ta mesen lang ma ho. Po. Kadokave ta mesen lang ma ho. Pu na. Oi. Oi, oi, oi. Ne men ta chi-irdun-et lo ne ke. Pu na. Nangmen. Nangmen koson apo chethan non ta. Hello, Ranika. Ranika mesen lang ta ho. Non malom vlog selam longle pinsi ning mathalo nanglitum pen. Live along si chingki rongpo pulo. Bo laso live jutkok aphi nanglitum comment pen non nanglangdun longle atum sitame. Comment pen le chingki nang, nanglitum comment nangpinon, anke neli tame comment nang reply dunpo. Non kadokave ke live vang lap un-edet ta thek mane mati di. Lasi lalo. Oh. Ne sopo aphan arje kelang kangtung atum sitame dolo, ne very soon ne sopo aphan paklang daprangpo, arje paklang daprangpo, ipo. Thorang thakdun jolata, arje paklang daprangpo. Kamek-iklo bon la ho. Neli sopo amen ke-ir a-vlogs neli selam-etlo, sitame nanglitum aphan neli sopo amen dak pini live along sitame nangthandetpo. Ne sopo amen ke Sar Kerai Teron pu, Kerai Teron. Sar Kerai Teron pu, koson lone, jumesen lone, junodak lone, comment pen nangpachini tha. A-vlog sitame vangji, sitame vlogs vangve ako si neli already amen abang pachethangdetlo jo, neli sopo amen ke Sar Kerai Teron. Keraiji abang lo. Kerai Teron. Kerai Teron pusi netum ke-ir. Lasi mo comment along nangpachini tha, jumesen ma, junodak ma. Lala. Luchu ta phursi ham saja. Amen koson lo. Amen ke Sar Kerai Teron pusi nelitum amen ke-ir. Sar Kerai Teron. Sar Kerai Teron pusi amen ke-ir. Si jumesen ma, junodak ma mo nangpachini tha comment along. Mek ta kejang kangtung lo bon jo. Mek kejang kangtung lo, mek kejang apor lo lake ho. Thank you, Urmila. Choro lo, jumesen lo pupot. Thank you, Monjir. Lots of love. Kadokave aphan sitame choro lo. Nanglitum response nangkepidun apot. Non live along ke nanglangdun lap abang, nanglangdun lap abang avedet ta thek. Di apor chetongte ta thek menmen si neli vang thang announcement ta pipe live vangji pu, lasi menmen si vang apotsi kadokave ke avedetji, neli subscriber atum, viewers atum sitame, neli vlogs langverver atum sitame non live along avedet ta thek sita mo so live jut-et pen neli delete le save ikdetpo. Dak le nanglitum lang-iknon lapen ke neli sopo amen jume ma, juno ma nangpachini iknon. Neli sitame ning arongpo. Thank you, Anun. Kalang ma, Marlina, amen arjume lo ma. Thank you so much. Choro lo. Choro pik lo kadokave aphan sitame. Ante neli pini live abang ke dak an si ingtonkokpo bon. The jo, baby sitame, kong-er sitame amek kejang apor lo, laphan amek pajangpo. Comment abang damjui lo, porhi dun tong hechedel lo jo, koson lo ne hong ke. Neli porhipo de ho. Mo ke raithu-et na di, Sonjit Rongphar kipu mo ke raithu-et na tho thik ave. Raithu lap ta thek bon. Lalo ante kadokave aphan sitame thank you so much. Neli live along kevang apot. Vlog sitame selamlo, sitame neli edit apor ta chelonglelang. Sitame un-an neli bor-ipo lapen ke vlog sitame nangtum aphan kevanpiverji aphansi neli bor-ipo. Baby amehang achehera arje. Pangvoi lap la amehang achehera arje a-face reveal dappo. Hala abang ke vlogs alongsi neli baby arje ke paklang-ikpo, pini live along abang ke amen si nangthan-iklo. Amen ke puthot thanthupo, Sar Kerai Teron pu. Lapen ke arje abang ke neli vlogs alongsi paklang-ikpo. Tangte thank you so much. Chorolo kadokave aphan sitame live nangkelangdun apot. Lapen ke labangso vlogs ke neli save-ikdetpo, nanglitum langthutha. Lapen ke amen nang-arjudun long kai atum sitame laso vlog, laso live langlote amen puthot arjuthu longpo lapen ke comment along nangpachinitha de ho, koson ma arjume ma arjuno ma. Bye bye. Amek ta jang-etlo jo. Bye. Thank you so much, everyone. Koson along ke laso apot kethanji ke ne thekthedetlo. Live kebon thekthedetlo. Nangvondun tha. Bon betik lapu dorat pu de, hem asor kebonji aphan ke-try loklo. Hadak athakji bon ber tha. O, dak lo.